kita. Kita korbo ida. Golok dah. Dara, pala yako. Yango. Hello everyone, nam so no hai ni YouTube channel ke o video ke ang je furo kaile bari ni fungo video khlai ma se ke ang no video share khlai ma nya tam ni bagai hingya ni kuchuk mani belekhino kaile bari furun chimino khorang pura pas haya ngai thanga ha ni bagai video na ne leri thanga 4-5 din ngai thanga ke ang tabu voice over khlai tongo tam ni bagai ngai ang mic rok sarok ja ha ni bagai copyright phainai ha ni bagai no cox video to ang cox hawi no khakya hai phano voice over khlai ma to hata tabu ke nai tong diang kali bari fro tam video ti saka ke norok to kali bari video rok to nugui pakhina hai phano je maimui soma rok no no phunu jagi khuta ke tabu phaija wan jek rok oro borok ni kam ke abaja tomato chutney dal tei phantok baja papor rok serna ni ta ke borok tabu borok ni samo khlai tong lai ta ke norok tei maimui soma rok phunu gane tabu ke to wan jek rok phaiei borok bong ni kam khlai tong ta kita korbo ida chutney ke tomato no ke chutney khlai na puhnai tomato mixer bisono roi borok hulei tomato ekdom gura gura khai tomato chutney khaina nai ke tai funuguna tai khoroksa hingke ayango pias helebui tongo ke borok khorok tap no wanji rok phaiei uflaka flaka sida golo ke funga siri no phaiei songgei tonglai khata kaile berin bagai giyango ke dal songna bagai ready khaijong ko ida kita ya আমরা কাছে লাগে এটা তুই omo hingke puila borok mamui songna bagai puila jatra khaina saka mo haike tomato alu akran moso obo kaile beri nok ni malik maru da কিন্তু কাঠি রই কে আবন পরে কে borok kam chengbuta ke tabok borok dal songa nai tong tai ko ke dal lo songna bagi puja tino muthungui nagra khado ke tabok se bo dal kisonai pu aji bong dal songmani tabok dal songa nai tongo ke yango ke samung khlai tongo ta yang ke chutney khlai tongo mane chutney khlai na bagai token lagya chutney banai jase yang ko ke anpia jenang mane maniro borok no roi tongo ta jenang mane borok je san mane aborok no ta tabo ke je gramni borok mamui soma jaga phaija borok bisum rok haijing rok togui tonglai oi ko samo khlai yango ke pias risum khoi tongo kaka khorok nei tei yango ke dadu klayo masa te kaisa ke kaka borok ke mai songgei tongota obo hingke kainani gari funga siri no kumui bai jamai thangai gari dugano sadugui na rakya jini ranir bazaro ke o gari ke dugano sadugui di ke to borok o jaga saduglia ke abu kainana hana bagi ready nglai jakta ye ta sab to tokhaino thangnai obo ke to kalaibari ni decoration norok thangnai video rok bo nugui pakhena ke tabuk ke borok kisa misa phaijakta je koer group rok borok phai sopai baikhe o jagao tabuk ke kenyano lamsoblai tonglayo misti mukrok khlaina bagai ke oro tongko kokui song te majan song te kaiti song jotono basai song ro tongo ke jotono lab sola jakta kenya bufuru sophaino hanai tabu phano sophayo
Ada. Yang oh, budi. Tahu no, malah ya ko. Yang oh. Kamu zamannya bin mana? Bin. Kenya bai jamai no ke kai pai kheto kai furu no no funo ke manliya ang afuru kaisa jaga biji ngai tongo bagai boromni kai mani ti ke programa no norong no funo ke manliya ke kai pai kheta kitabu ke jeng photo ro kisa shoot khlai tongmayo kokoi songmai tabuk hingke jotono achukui tongmayo baksa keba mai chanani thangbai ja baksa keba mai rok chabai akhuta hingke yango baksa photo rok shoot khlai tongmayo hingke norongo tabuk kaina bai jamai no phunugani ko naidi Balok dah. Elvira Debbarma YouTube. Obo hingke kalaibarini jamung rok papor gajor khira te lebu te mai rok kebuke khai pugna te budok chakte dal rok ke mai rok ta obo hingke kalaibarini next dino maisalai obo hingke dara na kulayo chini kamini no dara chengbai botol kaisa no kulayo bo ai ki fro chengbai tol no hingke tabo majalai pai hedo tabo ke majal be khorong nei mosai tonglayo chini dara ke borok ge to pi bai babsa se kulayo hingke haifono asake phiri boro ekdom mosana borong sugu ke tabo borok mosai tonglayo ta next dino hingke naitongni hingke angoro copyright faina hnai no original sound khnari manliya haino mosama ro simi phunugui ma tongkhata
খুবসুরত